Góðan dag, øll somul. Nú er ein vika farin, síðan vit feiraðu páskirnar. Og síðsta sunnudag, so var tað páskamorgun, og vit gleddust um uppreisn Jesusar. Og tá eg hyggi at hesi síðstu vikuni, bara í mínum lívi, so rokni eg við, at tað er kanska líka í tykkara lívi, at mann møtir menniskjum, sum eru ótrúliga glað fyri, hvussu lívið er, og mann møtir eisini øðrum, sum eru í djúpari sorg. Og eg havi eisini hesa vikuna hitt onkur eldri fólk eisini, sum føla seg ógvuliga innibyrgd, tí at tey eru jú heima hjá sær sjálvum, og eingin kann koma inn at vitja tey. Mann prátar við tey í túninum, og tað er henda her kenslan av at, "Á, eg gleði meg til, at hendan tíðin er yvirstaðin, og mann kann blíva eitt sindur frælsur aftur, og liva tað vanliga lívið aftur, og ikki vera avskorin frá vinabondum og børnum og ommu- og abbabørnum og so víðari." Tað ger nakað við okkum. Og hvur gott er tað ikki tá at kunna leita niður og finna trøst í orði Guds. Bíblian talar inn í okkara umstøður. Men tað, sum Bíblian eisini ger, er tað, at onkuntíð tekur hon okkum úr okkara umstøðum og vísir okkum eina størri mynd av, hvat Gud ger og hevur gjørt í okkara lívi, og akkurát sum minnir okkum á teir djúpu sannleikarnar aftur. Og tað ynski eg at gera í morgun. Jesus, hann opinberaði seg sjálvandi fyri lærisveinunum, aftan hann var risin upp frá hinum deyðu. Og einaferð so gevur hann sínum lærisveinum tey stóru missiónsboðini, at fara út at fortelja menniskjum um seg. Men áðrenn hann ger tað, so sigur Jesus hesi orðini við teir: "Mær er givið alt vald á himli og á jørð." Paulus sigur, at hann kom frá himlunum av, gjørdist okkara tænari, bleiv okkum líkur og doyði krossdeyðan fyri okkum. Gud reisti hann upp frá hinum deyðu, og ein dag skal hvørt knæ boyggja seg fyri honum, tí at hann er kongurin og hann er Harrin. Og hvur gott tað er tað ikki at vita, at Gud er til verka eisini í okkara umstøðum og okkara lívum í dag. Jesus í dag, í koronatíð og í truplum umstøðum hjá nógvum menniskjum og djúpari sorg, so væl sum í gleði og gleimi, so er Jesus tann sami, sum sigur: "Mær er givið alt vald á himli og á jørð." Og hann er djúpt áhugaður í tínum lívi, sum hann eisini er djúpt áhugaður í mínum lívi. Hann veit, hvussu eg havi tað, og hann minnir meg á, hvør ið hann er. Ofta heldur enn at bjarga mær úr onkrari støðu, sum eg eri í, í mínum sinnistilstandi. Og tað ger hann við at geva okkum orð Guds. Og eg ynski í morgun at vísa tveir sannleikar, sum vit hava brúk fyri at verða mint á, sum er úrslit av páskunum í hesi tíðini, sum vit eru í beint nú. Og tað er at finna í Kolossebrævinum kapittul 2. Paulus skrivar Kolossebræv, og í Kolossebrævinum lyftir hann Kristus upp og vísir sínum lesarum, hvør Kristus er og hvat tað var, sum Kristus gjørdi fyri okkum. Og tvey ting ynski eg at peika á í morgun. Tað fyrsta er, at á krossinum var Jesus ikki bert hann, sum doyði, men hann gjørdist ein dómari, hvar hann dømdi synd og syndaspurningin. Og í uppreisnini, grundað á krossin, tann næsti sannleikin, gjørdist hann ein sigursharri, tá ið hann sigraði yvir øllum óndum, sigraði á djevlinum og sigraði á øllum, sum gongur honum ímóti, og ein dag skal hann siga: "Hertil og ikki longur." Og vit hava brúk fyri at verða mint á hasi tingini her beint, og Paulus minnir okkum á tey í morgun. Tað fyrsta, sum hann sigur, hetta er í kapittul 2 og vers 13: "Eisini tykkum, sum vóru deyð í syndum tykkara, gjørdi hann livandi við honum." So lesa vit víðari: "Hann fyrigav okkum misbrot okkara og útstrikaði skuldarbrævið móti okkum, sum við boðum sínum gekk okkum ímóti. Hann tók tað burt við at negla tað á krossin." Og hetta myndatalan, sum Paulus brúkar her, kendu hansara lesarar. Tí hetta var gerandisdagur í rómverska ríkinum, at um ein brotsmaður var dømdur, so var ein listi skrivaður yvir tey brotsverk, sum hann hevði gjørt. Og tá hann var blakaður í fongsul, so hekk hesin listin av tingum, sum hann hevði gjørt, á hurðini inn í selluna, har sum hann sat. Og fólk, sum gingu framvið, sóu, hví hesin maðurin var í fangahúsi. Men tá ið maðurin hevði sitið sín dóm, ella um onkur var komin og hevði betalt hann út, so tók dómarin hetta sama skuldabrævið og skrivaði á tað goldið. Maðurin fekk tað so heim við og hongdi tað á úthurðina hjá sær sjálvum, fyri at vísa fólki, at eg havi goldið fyri, at eg havi sitið mín dóm, og nú eri eg ein fríur og frælsur maður. Og tað, sum Paulus sigur við okkum, at vit vóru í einum deyðum tilstand, tað er, vit vóru dømd. Men so sigur hann, men tit eru gjørd livandi, og tit eru fyrigivin. Tí at skuldabrævið, sum var ímóti okkum, tók Jesus við upp á krossin og útstrikaði alla skuld, sum lá á okkum, tá ið hann tók hana á seg sjálvan. Og tað er tað, sum Jesus hevur gjørt. Tað er skuldabræv ímóti okkum. Vit eru syndarar. Vit eru follin menniskjur. Vit eru atskild frá Gudi. Vit kunnu einki gera. Men Jesus tók okkara dóm upp á krossin. Henda listan av øllum syndum heimsins og gjøgnum allar tíðir, mín lista eisini, upp á krossin. Negldur gjøgnum hendur og føtur, og blóðið, sum rann fyri mína synd, dekkaði ella útstrikaði tað skuldabræv. Og orðið, sum er brúkt har, útstrika, er fullkomiliga at koyra tað burtur, so langt sum eystur er frá vestur. Og tað er tín og mín støða, um tú kemur til Jesus og sigur: Jesus, vilt tú taka mítt skuldabræv við tær upp á krossin? Eg takki tær fyri, at tú doyði fyri meg á krossinum, og tín synd verður strikað út. Dómurin fyri tína synd er goldin fyri á Golgata, tá Jesus segði: Tað er fullgjørt. Og tað er ein nýggj yvirskrift yvir tínari hurð, tínari úthurð, tá tú gevur títt lív til Jesus. Og tað er hendan: Tað er tí nú eingin fordøming fyri tey, sum í Kristi Jesusi eru. Rómbrævið 8, kapittul 1. Er ikki fantastiskt at hugsa um, at líka mikið hvussu mínar umstøður eru, líka mikið hvussu eg føli meg, líka mikið hvussu avbyrgdur eg eri, so havi eg fingið fulla atgongd til Faðirin og ígjøgnum Sonin, tí at mínar syndir eru fyrigivnar, og eg eri bjóðaður at koma nær. Kom nær hesar dagar. Brúk hesa tíð, hvar vit eru so á nógvar mátar í fjarstøðu frá hvørjum øðrum, at koma nær okkara Frelsara, at søkja hann og spyrja hann tað, sum liggur okkum djúpast á hjarta. Hann er djúpt áhugaður í tær. Tá ið hann fór allan upp á krossin at doyggja fyri teg, so er hann djúpt áhugaður í tínum lívi. Og tað næsta, sum Paulus lærir okkum, er hetta, at hann er eisini ein sigursharri. Hann hevur sigrað á tí ónda, sum sangurin sigur. Og vit lesa í vers 15 í Kolossebrævinum kapittul 2: Hann avvápnaði tignirnar og valdini og gjørdi tey til skammar fyri eygum allra, tá ið hann á krossinum vísti seg sum sigursharra yvir teimum. Paulus tosar slett ikki um hermenninar, sum stóðu við krossin, og Rómverjar og alt tað. Hann tosar um ein nógv størri mynd. Hann tosar um alt tað myrka, Satan, sum royndi at útrudda Messias. Hann, sum royndi at gera alt fyri, at Jesus ikki skuldi vera føddur. Og hann kanska helt, at nú tá Jesus doyði á krossinum, so var hann ein sigursharri. Men Jesus vísti seg, tá ið hann var deyður, fyri djevlinum, at vísa honum, at í uppreisnini havi eg sigrað á øllum og á tær við. Og Satan, hann hevur tapt. Sært tú, Paulus brúkar eisini myndatalið her beint. Rómverjar vóru eitt ótrúliga sterkt fólk, og herurin hjá Rómverjum sigraði næstan allar fíggindar. Og tá ið teir høvdu sigrað, og teir tóku fangar heim við sær aftur, so gingu teir paradina upp gjøgnum gøturnar, ella niðan gjøgnum gøturnar í Róm, og aftast vóru fangarnir, naknir, øll vápnini tikin frá teimum, gjørdir fyri skommum fyri menniskjunum, tí at ein sterkari harri og sigursharri hevði vunnið á teimum. Og tað, sum Jesus sigur her beint: Mær er givið alt vald á himli og jørð, og tað betýðir, at hin óndi, hann hevur einki at siga longur í tínum lívi og í mínum lívi. Hann roynir at brøla sum ein brølandi leyva. Men Jesus sigur: "Eg havi sigrað á honum." Og dagurin kemur, tá ið hann skal síggja sín dóm og verða blakaður burtur. Og Jesus minnir okkum á í dag, at Satan ikki behøvist at hava vald á tær og mær. Hansara freistingar behøvast ikki hava vald á tær og mær. Óttin, sum hann loypur á okkum, behøvist ikki hava vald á mær og tær. Tí at vit behøvast ikki at krúpa undir einum, sum er sigraður yvir, men heldur hava eyguni vend á hann, sum er sigursharrin, Jesus Kristus. Og tað er slíkar tankar, vit hava brúk fyri at minna okkum á í tíðini, sum vit eru í beint nú. Og akkurát sum at koma aftur til hetta, at ja, mínar umstøður kunnu vera ymiskar, men eg veit tað, at mín støða og tað, sum Jesus hevur gjørt, broytist ikki. Tað er altíð. Mín syndadómur er goldin fyri á Golgata. Eg kann koma til Harran við øllum, sum eg havi í hjarta, tí hann er mín hirði. Og ein dag skal eg síggja hann til eyga til eyga. Og tí tørvi eg ikki at óttast. Tí tørvar mær ikki at geva upp, men heldur hava eyguni vend á dómaran og sigursharran á Golgata og í uppreisni, sum gevur mær lívið í dag at liva til æru fyri hann. Harrin signi tykkum, og vit síggjast skjótt aftur.